maw Zomi, ZNTV Kazim News tangkona panin hong muak ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Tuni June 14, 2019, ninga ni nitak tangkona kong neih ding thulu teng. ZNTV pan lungdam kohna. News khahsate sung pan khialhnate puahphat kikna. Mopawi lungdampihna. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. 2019 US gam sung Zomi High School sangman thak teng lungdampihna. Tulsa khuapi ah piano kisim thei ta. Zomi Laizom Christian Church Atlanta te biakinn thak neih lungdampihna. Zomi Agape pawlpi in biakinn thak lam kipanpan ta. Tang Tun Thawn Kim, Kim Sote in a khatna ngah lungdampihna. Zogam ah nungkum sangin tansuam gualzawhna a ngah khamzaw. Zogam ah sum kileitawi thei ding. Zogam a om sumbuk saiten tax a khawn pia kik ta ding. Saizang ZYA khangnoten cycle lampi sial. Tedim gamhuam ah khuahun hanga tuahsiatna a tuakte kipanpih ding. Hong Kong ah mipi so. Mali gam ah mi 100 kithat. New York khuapi sungah vanleng kia mi khat si. China gam ah guah tam lua in tui khanga mi li si-in inn le lo tampi sia. North Korea te mithahna mun 323 Human Rights ten mukhia. Leitungah kimawl siamna tawh thaman tam a ngah pente. Saudi Arabia vanleng tual kikap. Japan Prime Minister Abe Iran hawh. Australia gam Melbourne khuapi ah Uber taxi a leng thei kizang ta ding. FIFA Women's World Cup 2019 vai zaksakna. U20 World Cup Poland 2019 vai zaksakna. Cih teng tangkona hong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. USA gam Nashville khuapi bulphuh Zomi pawlpi lian mahmah khat ahi Reverend Pau Khan Lian, Sia Pau Lian makaih Agape Mission Church, AMC pawlpi in ZNTV ading dollar 200 USA gam Florida State Orlando khuapi a teng Pu Cin Go Kap te innkuan in dollar 200. North Carolina State Charlotte khuapi bulphuh Zomite minam kipawlkhopna Zomi Innkuan Charlotte ah a beisa 2017, 2018 kum sung makaipi a sem le Shalom Zomi Baptist Church ah President a sem laitak Pu Dong Lam Cin te innkuan in dollar 100. Indiana State Indianapolis khuapi a teng le Zomi Innkuan Indianapolis ah President a sem Pu Zo Suan Mung in dollar 100 cih bangin tha pia in ma hong pangkhawm uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. Zomi itna tawh hong piakhia khempeuh i biak Pasian in a zah 100 dongin hong thuksak kimtek nadingin thu kingetpih hi. Puahphat kikna. A beisa June 7, 2019 ni ZNTV News tangkona sunga US galkap zakhatna ngah lungdampihna khawk sung pan Pa Pum Za Khai le Nu Kai Za Dim te tapa upen Tang Kam Sian Khai, Sianpi ci-a a kigen pen a tapa upen uh hi loin a tapa uh nihna hizaw cih ZNTV panin puahphatna kong bawl kik uh hi. Mailamah genkhialh, tangko khialhna a om leh a hunhunin theihsakna nong bawl tek nadingun hong ngen ung. Puahphatna hong kibawl pahpah ding hi. Tulsa le USA gam Zomite sung thuthang. Mopawi lungdampihna. Heilei khuami Pu Khoi Za Ngin, Ngin Kawi le Pi Cin Man Cing, Cin Man te tapa USA gam Tulsa khuapi a teng Tang Nang Khen Mang le Pu Muk Sain Dai Khaung le Pi La Chan Haung Lam te tanu Lia Khaung Naw te hong tung ding June 15, 2019 Saturday ni nitaklam nai 4 hunin Tulsa khuapi sunga om FGAIM biakinn ah Rev. Dr. Dam Suan Mung makaihna tawh Pasian mai le Pasian mi siangthote mai-ah siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak a, Topa Pasian in nupa thakte ading a kisam thupha namcin hong piaksak nading thu kingetpih hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sunga om nasep kisam i om leh tu laitak nasep kilakna pawlkhat IC bus ah zakap nai tha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC bus ah assembly mechanical nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday OT om. Zomi tampi nasepna mun thukbawlna nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai tha dollar 11 le sen 50. Nasep hun second shift nitaklam nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang ciang, nai tha dollar 11 le sen 50. Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. A tunga munte bek hi loin a dang mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan zui-in nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding tawh kisai a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com pan direct in kisiau thei a, form phih theih ngap lote ading Sia Hau Suan Khai, phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei hi. 2019 US gam sung Zomi High School sangman thak teng lungdampihna. Nungkala tangkona pan a zom Indianapolis pan Nu Ciang Lam Kim i a it mahmah a pasal Pa Daniel Bawi Lian Sang, Tennessee State Knoxville pan Pa Pau Lam Khup le Nu Niang Dong Mante tapa Tang Gen Kap Za Khen, Iowa Des Moines pan Pa Khup Suan Mung le Nu Cing Khua Lunte ta thumna Tang Hang King Thang, Michigan State Lansing pan Pa Vung Cin Pau le Nu Ngin Man Nemte tapa Tang Tun Lam Khai, Charlotte pan khatna Pa Zam Nei Thang le Nu Nei Nuam Mawite tanu Lia Man Tawi Sawm Cing, nihna Pa Dong Lam Cin le Nu Niang Ngaih Nuamte tanu Lia Niang Tawi Kim, thumna Pa Thang Lam le Nu Dim Kangte tapa Tang Thang Sian Mang, Kentucky State Louisville pan khatna le nihna Pa Dal Khan Khai le Nu Dal Suan Cingte tanu le tapate ahi Lia Lian Sian Huai le Tang Pau Sian Vante unau, thumna Pa Pau Khan Thang i a it mahmah a zi Nu Cing San Nuam, Santa cihte high school gualzawhna ong ngah uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi i puak hi. US gam sung state khat le khat sang kah hun kibang lo ahih manin sang a kikhak nai lo zong mun pawlkhat om lai hi. Mailamah a hun zui-in tangkona ong kinei toto lai ding hi. Tulsa khuapi ah piano kisin thei ta. Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Myanmar Harvest Church, MHC, pawlpi kem Sia Pastor Pau Thawn Za Thang, Sia Pau Thawn te nupa makaihna tawh Thawn En Sawm music sinna class kihong ta ding cih thu kiza hi. Hih music sang panin a sinsak deuh uh ahih leh piano hi-in naupang kum 5 pan a tungsiah sang ta uh hi. Hih music sang pen ong tung ding July 2019 pan kipan ta ding ahih manin Tulsa khuapi le a kimnai-a om Zomi nu le paten i ta i naute i khak ciat nading ZNTV tungtawnin kong hanthawn uh hi. A lunglut peuhmah in tuni-a kipan register kibawl thei ta hi. Lunglut le a thu a kicinga a thei nuamten contact nading Sia Pau Thawn phone number 918-504-6933 tawh kisam. Text message kikhak thei ding hi. Facebook Thawn En Sawm Music School panin zong kicontact thei ding cih thumanpha kong tangko uh hi. Zomi Laizom Christian Church Atlanta te biakinn thak neih lungdampihna. Atlanta khuapi a om Zomi pawlpi masa pen le pawlcing pen khat ahi Zomi Laizom Christian Church te in Pasian thupha, siate upate vaihawm siamna, pawlpi mi khempeuh hanciamna tawh a beisa June 7, 2019 ni-in dollar 1.65 million man khat hong nei zo ta uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Biakinn thak pen Atlanta khuapi laizangah hi-in lamtun nuam, biakinn, hall, room, office, library, anbuk, kimawlna, pastor quarter, parking kicing zihziah ahih manin Atlanta khuapi a om Zomite phualpi khatin kizang thei ding ci-in ZLCC Church Pastor a sem Reverend Thang Van Lian in gen hi. America gamah Zomite mikhual hi nawn loin inntek i hihna hong kipsak semsem hi. ZLCC pawlpi pen inn 42, single 25, a kigawm inn 67 a pha pawlpi lian mahmah khat ahi hi. ZLCC pawlpi pen ZBCA kipawlna ah pawllut member 44 nadingin 2019 February kha in lut uh a, ZBCA pawlhuam sungah biakinn nei masa a gukna hi-in a pawlpi min uh om bangin khuanamkim, pawlnamkim kigawmna pawlpi khat ahi hi. Zomi Agape pawlpi in biakinn thak lam kipan panta. USA gam Kentucky State Bowling Green khuasunga om Zomi Agape pawlpi in biakinn thak dollar 1.4 million bei-in biakinn lam kipan thei ta ding cih thu kiza hi. Biakinn lam nadinga a kitangsam sum le pai vai tuamtuam teng ready khinta in a lam ding company te tawh zong thukimna suai kikai khinta hi. Inn lam dingte manlan le zekai zui-in biakinn kizo thei ding hi. Biakinn pen tutna 400 kim hi a, anbuk, zum, Sunday school room, annekna hall, tuiphumna cih bangin tulai khuahun tawh a kituak a kicing zat nuam mahmah dingin kilam ding hi ci-in ZAC founder te lakah khat ahi Pu Khawm Pau in gen hi. ZAC pawlpi pen 2015 kumin inn 12 tawh kipan a, tulaitakin inn 80, mimal 330 kim phata in pastor nih nei uh a, Reverend Thang Za Kap le Reverend Gin Sawm Thang te hi-in Bowling Green khuasungah om Zomi pawlpi lian pen le a khang pen pawlpi khat zong ahi hi. Zogam Thuthang. Tang Tun Thawn Kim, Kim Sote in a khatna ngah lungdampihna. Thupuak Pu Pau Neu, Kuala Lumpur. Zogam Tedim uksung Buankhuami Pu Gin Khua Mang, Gin Mang Sote, tulaitak Kawlgam Sweden Embassy ah Senior Advisor a sem le Tongsial khuami Naulak beh Pi Nuam Man Cingte tapa Tang Tun Thawn Kim, Kim Sote in a beisa May 23, 2019 ni-in Singapore gama a kibawl Institute of Chartered Accountants in England and Wales, ICAEW le China and Southeast Asia te vaihawmna tawh a kibawl kidemna om a, tua kidemna Business Challenge ah Asia gam sung panin Malaysia, Cambodia, China, Singapore, Vietnam, Indonesia le Kawlgam pan kihel uh hi. Tua kidemna ah i sanggampa Tang Tun Thawn Kim, Kim Sote in a khatna hong ngah ahih manin ZNTV in nakpitakin ki-angtangpih le kilungdampih mahmah hi. Pu Gin Mang pen Zomite social media tungtawna kizopna thu kizakna hong phuankhia masa pen, tua hun lai Zomite thu i zakna phualpi Zonet pu zong ahi hi. A pa ta un Zomi it le hong tawisang mahmahte uh ahih manun Zomite tangthu ah kiciamteh den ding hi. Zogam ah nungkum sangin tan 10 gualzawhna a ngah khang zaw. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Kawlgam bup 2018, 2019 pilsin kum tan 10 laivuanna pen a beisa June ni 8, 2019 ni-in result kithei a, Zogam, Tedim, Tonzang, Cikha pan tan 10 phi vekpi 2399 lak pan mi 512 in gualzawhna hong ngah theih ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Cikha khuapi pan tan 10 gualzawhna a ngah mimal 40 pha a, mi khat in distinction khat tawh hoihtakin hong zo hi. Tonzang khuapi pan tan 10 zo mi 18 pha a, subject khat ta tawh distinction ngah mi li pha hi. Tedim khuapi High School No. 1 le No. 2 pan tan 10 lai phi vekpi 2062 pha a, 454 in lungdamhuai takin gualzawhna ong ngah thei uh hi. Subject nih tawh distinction ngah mi nih le subject khat ta tawh distinction ngah mi 55 pha hi. Nungkumin Tedim pan 3D tawh distinction ngah mi nih om zo a, tukum ciang 2D ciang bek kingah zo ahih manin distinction ngahna lamah kikia pian suak hi. 2018, 2019 pilsin kum Chin State buppi ah tan 10 lai phi vekpi 10,771 lak pan gualzawhna a ngah mimal 2010 pha a, 19.59% bek in gualzawhna ngah zo suak hi. 2017, 2018 pilsin kum Chin State buppi ah tan 10 lai phi mimal 10,168 lak pan 1,692 bek in gualzawhna ngah ahih manin 16.64% bek hi a, nungkum sangin tukum tan 10 gualzawhna a ngah pen 3% bang lungdamhuai takin khangzaw hi napi in, Kawlgam bup region state tan 10 awng khempeuh lakah Chin State pan tan 10 awng tawm pen nihna kingah veve hi. Nungkum hitaleh tukum hitaleh Kawlgam bup a tan 10 awng pen Mon State pan 37.54% tawh a tam penin kiciamteh hi. Chin State pilsinna lam tawh kisai Minister ZCD State MP Pu Pau Lun Min Thang in a genna ah, Chin State ah nungkum sangin tukum ciang themkhat i khantoh zawk hangin Kawlgam bup a om region state dangte tawh kitehkak leng tan 10 awng zo a percent in kitawm lai mahmah a, mailamah tan 10 awng i tamzawh semsem nading tate tung nu le pate thapiak siamna tawh tate hanciamna, laihilh siate lam pan deihsakna takpi tawh hilhzawhna cihte kisam mahmah ding hi, ci-in gen hi. Zogam ah sum kileitawi thei ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. A beisa June ni 10, 2019 ni-in Tedim khuapi Thui-Ok zum ah Chin State Municipal Minister U Su Thet in mipite tawh kimuhkhopna ah lokhote, vanzuak vanleite, vanzuak theih nading a bawlte le setlam siamna nei, khutlam siamna neiten sum leitawi thei ding hi, ci-in gen hi. Chin State bup i sum leitawi theih nading pen Japan JICA huhna budget pan hi a, Chin State in aitawm a ngah nading Kawlgam Vice President U Henry Van Thio hong ngetsakna hanga a kingah hi, ci-in Tedim khuanu khuapa makai khat in gen hi. Mi khat in a tam pen teng 500 ciang kileitawi thei ding a, a tawm pen teng 100 ciang kileitawi thei ding ci hi. Hih huhna sum a leitawi dingten inn le lo pon kul loin kileitawi thei ding a, kha thum teh khatvei ta a met 1.25% piak kul ding ci-in U Su Thet in gen hi. Sum leitawi ciang thakhat thu in sum ngah zah ding khempeuh kipia gai lo ding a, a masa pen 30% bek kipia masa phot ding hi. Tua 30% sum a ngah zah tawh hih nu hih pa in na sem taktak maw, na sem taktak lo cihte vaipuak thuneiten en sittel phot ding a, gina takin a sep kei leh 70% a ngah dingte kipiak beh nawn lo ding hi. Sum leitawi late a group group in kiseh ding a, khat i sum leitawi pen group sunga ama pawlpih dingte thukimna tawh kileitawi thei a, khat in a loh zawh kei leh a pawlbup in loh uan ding hi, ci-in gen beh hi. Hih sum leitawina bang hun ciang kingah ding cih leh bang zumah sum leitawi nuamten kisiau thei ding cih vaihawmna kician om lian nai lo a, ZNTV thupuakte tung pan a hun lapin kithei toto lai dingin i lamen hi. A beisa huna Chin State sungah township khat le khat budget satan a tam a tawm ngah deuh cih bang om lo a, Chin State township khempeuh in kikimtakin ngah kimzawh nading mipi tangmi MP ten hong vansak kholh nading uh mipi ten kilunggulh mahmah hi. Zogama om sumbuk saiten tax a khawn pia kik ta ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. 2019 sumkum ai ding Zogama om sumbuk saiten Revenue Department zumte ah kum khat khatvei kumpi tung tax siah piak ngeina pen kidong kik ta ding cih thu kiza hi. Zogam Tedim khuapi ah kumpi tung tax pia sum buksai 144 bang om a, Tonzang ah kumpi tung tax pia sum buksai 33 bang om in, Cikha ah kumpi tung tax pia sum buksai 17 bang om hi. Tedim khuapi huam khua tuamtuamte ahi Kaptel ah sum buksai nga, Tuithang ah giat, Laitui ah guk, Khaikam khuapi ah 14, Hiangzing ah nga, Taingen ah thum, Theizang ah guk, Thuklai ah khat cih bangin a khuakhua ciat pan kumpi tung tax pia sum buksai tampi om hi. Zogam bup khuapi sungte le khuata a om sum buksaite 2019 April kha pan September kha 6 sung tax don gaih ding tungsiah Naypyidaw pan thupiakna lai tung khinta hi. Tua hangin tu laitak Tedim khuapi sung Sakollam veng lam sum buksai teng a banbanin tax zumten kisamsam ta a, 2019 ai ding tax pia ziahziah ta uh hi. Sakollam man ciang Miuhmah veng, Lawibawl veng, Leilum veng cih bangin a banbanin a vengvengin tax pia dingin kisamsam ta ding hi. Sum buksai hong napi in kumpi tung tax a pia nai lo saite kilei zonin liangko kikimin kumpi tung tax piak gaih zawh nading tax zum nasemten sum buksai khempeuh bansitin na limsep mahmah cih thu kiza hi. Saizang ZYA khangnoten cycle lampi sial. Thupuak Pu Kham Pian Thang. A beisa June ni 5, 2019 ni-in Saizang ZYA khangnote vaihawm siamna tawh Saizang khua le Muanding kikal motorcycle pai theih nading lampi tawhna nei cih thu kiza hi. Hih lampi tawhna ah Saizang khuazang bup pan nasem ding a kuan thei mimal 120 pha uh hi. Hih Muanding a kicihna mun pen Saizang khuataw lamah omin Saizang pan cycle tawh minit 10 kipai-in a phual dong khe tawh minit 10 bang pai kul lai ci uh hi. Hih munah et theih ding a lamdang mual le guamte, suanggolte a omna hangin Saizang khuataw ah hih Muanding mun pen a en ding mi pai den ci-in Phualva FM Media in gen hi. Zogam ah mun le mual et nading a minthang a kigen teng ahih leh Lennupa, Anbuk mual, Suangsuang, Teute Vum, Siallum Kulh, Thangmual, Siangsawn le Muanding cihte uh hi a, mailamah gamsung gampua pan tourist-te lunglut theih ding mual le guam minthang i Zogam ah tampi om ahih manin tua munte puahin cingin zun siam ni ci-in Zazen TV panin i kihanthawn hi. Tedim gamhuam ah khuahun hanga tuahsiatna a tuakte kipanpih ding. Zogam Tedim gamhuam ah natural disaster khuahun siatna hanga tuahsiatna le supna tuamtuamte ahi guahtam luatna hangin ankungte sihna, huihpi nunna hangin dongtuakna, meikatna hangin supna baina tuamtuamte le khuahun siatna hanga dongtuahna le supna baina tuahsiatna khat peuhpeuh a tuak kha le hih vai tawh kisai a kiciana a thei nuam peuhmah in Tedim khuapi sunga hih vai a sai tanute hotline phone number 09422077787 ah kicontact thei cih Zingsaw Media tungtawnin kiza hi. Leitung thuthang. Hong Kong ah mipi so. Thupuak Pu Khawm Pau. Hong Kong gam pan mawhna lian bawla a khialhna a kimute Hong Kong gam a nei ahi China gamah puak ding cih thukhun thak deih lohna in June kha ni 9, 2019 ni pan kipanin mipi 240,000 in lamdung zui-in lungkim lohna nasiatakin lak uh a, June 11, 2019 ni-in palikten mipi buangnai thautang le khitui luangsak meikhute tawh bankap uh hi. Hong Kong gam pen British ten kum tampi a uk khit ciang 1997 kumin China te khut ah a piak kik uh ahi hi. Mali gamah mi 100 kithat. Thupuak Pu Khawm Pau. Mali gam Subamda khua ah kum tampi a teng Donggon minam neute lakah June ni 10, 2019 ni-in thautawi mi 50 lutin numei naupang a teek a khang kuamah sit loin bankap a, misi 95 kitawm thei-in 11 mangthang hi. Hih mun pen Donggon minam le Fulani minam kikal buaina hi a, kua khut mah lian cih telgenna om lian nai lo cih thu kiza hi. New York khuapi sungah vanleng kia-in mi khat si. Thupuak Pu Khawm Pau. New York khuapi sung Times Square sak deuh 787 7th Avenue ah June ni 10, 2019 ni-in helicopter khat inn tungah kiasukin a hawlpa si hi. Kumpite in thakhat thu in ngongtatna a hiam cih kantel pah uh a, ngongtatna hi lo, a lenglai kamsiatna tawh inn that 54 tungah a kia na hizaw hi. A denkhak in kisia a, midang kuamah a liam a bai om buang lo cih thu kiza hi. China gamah guah tam lua-in tui khanga mi li si-in inn le lo tampi sia. Thupuak Pu Khawm Pau. Sengam tawlam tengah June ni 10, 2019 ni-in guah tam lua mahmah ahih manin tui khanga mi nga si-in mipi million 2 valin hamsatna tuak uh cih thu kiza hi. A diakin Guizhou khuapi bang tui in pi 6-in tumcip a, lampi le lei tampi tak zong kisia ci-in thuneite in gen uh hi. North Korea te mithahna mun 323 Human Rights ten mukhia. Thupuak Pu Khawm Pau. South Korea gam Seoul khuapi bulphuh human rights kipawlna khat ahi Transitional Justice Working Group, TJWG ten North Korea te in mi a thahna uh mun 323 ka mukhia uh ci-in June ni 10, 2019 ni-in tangkokhia uh hi. Hih a mithahna vuah thah ding mite sawmta in kigualsakin kaplum uh a, a kaplup laitak mipite ensak uh cih gen uh hi. Mipite a etsak se uh a deihna pen mipite in kumpite kihta mahmah ding cih deihna hi ci-in gen beh uh hi. Leitungah kimawlsiamna tawh thaman tam a ngah pente. Thupuak Pu Khawm Pau. Leitungah kimawlsiamna tawh sum tam a ngah pen tukpeng siam Messi in kiciamteh a, a beisa kha 12 sungin dollar million 127 sumlut nei ci-in Forbes Top 100 ten June 11, 2019 ni-in genkhia uh hi. A nihna ahih leh Cristiano Ronaldo hi a, dollar million 109 sumlut nei-in, a thumna Neymar sumlut dollar million 105 hi ci-in gen uh hi. A lina ahih leh Serena Williams hi a, sumlut dollar million 100 nei-in numei ah a tam penin kiciamteh hi. Nungkumin sumlut a tam pen boxing kitup hat Floyd Mayweather hi-in tukum dawk zo nawn lo hi. Saudi Arabia vanleng tual kikap. Thupuak Pu Khawm Pau. Yemen gam bulphuh Houthi singnuai mite in June 12, 2019 ni-in Saudi Arabia gam tawlama om Jeddah Airport kap uh a, mi 26 liamin a si om lo cih thu kiza hi. Japan Prime Minister Abe Iran hawh. Thupuak Pu Khawm Pau. Japan Prime Minister Shinzo Abe US le Iran gam kikalah palai sem dingin June 12, 2019 ni-in Iran gam lam zuanin Japan gam pan dingkhia ta hi. Iran gam a tam sungin Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei le President Hassan Rouhani tawh kiho dingin geelna nei hi. Leitung pianzaw Japan Prime Minister Iran gam a hawh masa penin kiciamteh hi. Australia gam Melbourne khuapi ah Uber taxi a leng thei kizang ta ding. Thupuak Pu Khawm Pau. Mipi vaksuk vaktohna ah a pua ahi Uber company te in Australia ading a masa pen Uber vanleng zat theih nadingin Melbourne khuapi kitelkhia ci-in June 12, 2019 ni-in genkhia uh hi. Ahi zongin 2020 ciang leng sinsak ding uh a, 2023 pan service kipan ta ding ci uh hi. Melbourne khuapi pen US pualamah a masa pen mun hi a, Los Angeles le Dallas ah zong 2020 ciang zat ding gelkhin ci uh hi. Taxi leng pen leitungah Saudi Arabia in zang masa pen a, 2017 kumin lengsak ta uh hi. Sport News. FIFA Women's World Cup 2019 vai zaksakna. Thupuak Tang Muan Thang. 2019 FIFA Women's World Cup pen a beisa June ni 7 ni pan kipanin Piantit gamah nasiatakin kidemna kinei hi. Tukum numei World Cup ah gam 24 kihel uh a, July ni 7 ni dong kidemna nei ding uh hi. Tu laitak pen a group zui in a kidemsan laitak uh hi a, a lamdang khat ah F group pan USA le Thai te kisuihna ah USA in goal 13 bem tawh zo uh ahih manin numei World Cup tangthu ah goal a kitam piak penin kiciamteh hi. Mailam ah ong muh nopto semsem ding ahih manin ZNTV pan a hun zui in update na ong kibawl toto ding hi. U20 World Cup Poland 2019 vai zaksakna. Thupuak Tang Muan Thang. A beisa May 23, 2019 ni a kipan Poland gam ah leitung bup kum 20 nuaisiah tuk peng kidemna U20 World Cup Poland 2019 pen Poland gam ah nasiatakin kidemna kinei hi. Tutung U20 World Cup ah gam 24 pan kihelin June 15 ciang manta ding hi. Ong tung ding June 15, 2019 Saturday ni ciangin Ukraine gam le South Korea gamte final ong kisui ding uh ahih manin tuk peng uk Zomi a kuamah peuh in khahsuah lo a i ettek ding i kiphawksak hi. ZNTV pan a hun zui in update na ong kibawl toto ding hi. Tutung ZNTV pan news tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toihno hi.